Asan si Lolo Ken? Si Lolo Ken daw, nak. Lolo Ken. Lolo Ken. Problema ni Daddy. Asan problema ni Daddy? Sige, wakatinda. Problema ni Daddy. Appear muna tayo. Appear muna tayo, nak. Appear. Ayan. Iti dah. Iti. Problema ni Daddy. Ano problema ni Daddy? Sige, wakatin no? Sugoi na. Asan yung magtanda ni Ken? Yung lolo na si Ken. Asa si lolo ko na Ken? Hindi! Pagtanda na. Lolo Ken, asa si lolo Ken? Patingin mo, nasa na si lolo Ken? Patingin. Sigaw, Lolo Ken, asa na dyan? Ano yung tsura na asa yung tsura ni lolo Ken? Pag matanda na. Sige na. Ayaw niya. Ayaw niya na. Problema mo na ni Daddy. Problema ni Daddy. Ano problema ni Daddy? Nak, asa na? Wala na, tinoyo.